Ӗнер тӗп хулара пурӑнакансем чӗркуҫҫи таранах шыв айне пулчӗҫ. Хӑш-пӗр ҫӗрте автомобильсемпе общество транспорчӗ чарӑнсах ларнӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӗнерхи шыв-шурта кам шар курнине тата вӑйлӑ ҫумӑр мӗнпе ҫыхӑннине тӗпчерӗ. Шупашкарти Ленинлӑ комсомол урамне паллама ҫукчӗ. Ҫумӑра пула пӗр-пӗр пӗве татӑлса кайнӑ тейӗн. Ҫуран ҫӳрекенсем ҫул урлӑ каҫаймаҫҫӗ, автотранспорт аран-аран пырать. Пролетари урамӗ те ҫурхи юханшыв пек кӗрлет. Синоптиксем циклон пирки маларах пӗлнӗ, вӗсен шучӗпе ку йӗркеллӗ пулӑм. Иртнӗ талӑкра кӑнтӑртан килнӗ циклона пула ҫумӑр вӑйлӑ ҫурӗ. Ҫак кунсенче ун вырӑнне Европӑран антициклон килет. Юнкун сентябрӗн 11-мӗшӗнче вырӑн-вырӑн ҫумӑр ҫума пултарать. Сентябрӗн 12-мӗшӗнчен ҫанталӑк уяртма пуҫлать. Пӗлӗт ҫуталӗ, хӗвел тухӗ. Ҫил ҫурҫӗртен ҫеккунтра 4-9 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет, ҫӗрле 6-11 градус, кӑнтӑрла 15-20 градус ӑшӑ пулӗ. Ҫак пулӑма интернетра уйрӑмах хастар сӳтсе яваҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри вӑйлӑ ҫумӑра Мускав таврашӗнчи пӗлӗтсене хӑваланипе сӑлтавлать. Унта канмалли кунсенче хула кунне паллӑ тунӑ. Ӗнер Шупашкарта юлашки 34 ҫулти чи вӑйлӑ шыв-шур пулнӑ иккен. Кӗркунне пуҫланнӑранпа тӑхӑр кунра 217 миллиметр ҫумӑр ҫунӑ. Уйӑхра йӗрке тӑрӑх ҫак кӑтарту вӑтамран 51 миллиметр пулмалла. Теприсемшӗн вара ҫумӑр ҫунӑ ҫул-йӗр пахалӑхне тӗрӗслемелле сӑлтав пулса тӑнӑ. Кӗркунне пуҫланӑ майӗпе ӗнтӗ пирӗн ҫулсем ҫинче инкексем нумайрах. Ҫавӑнпа та ҫул ҫинче ҫӳрекен машинӑсемпе тата пассажирсене ҫуран утакан ҫынсене асӑрхаттарса калас килет. Ҫул ҫинче каҫ майӗн те ҫумӑр ҫунӑ майӗнпе пирӗн аварисем нумайланса карӗҫ. Ҫак кунсенче атӑ, калуш пасарта чи сутӑнакан тавар. Вӗсене ҫумӑр ҫунипе ҫеҫ мар, ялти кӗрхи ӗҫсем пынипе те туянаҫҫӗ. Владимир ятлӑ сутуҫӑ пӗлтернӗ тӑрӑх, туянакансем нумайланнине кура хаксене хӑпартман. Пахалӑхне кура пӗр мӑшӑр 80 тенкӗрен пуҫласа 250 тенкӗ таран. Эпӗ калуш яла бабушкӑсем валли илесшӗн. Халь ялта ҫӗрулми кӑлармашкӑн калушсем кирлӗ. Ҫанталӑк йӗпе. Калушсӑр никак ялта пурӑнмашкӑн хамӑр та тӑхӑнатпӑр. Елена та сунчӑксене тирпейленӗ май чи капӑррисене ҫиелерех хума тӑрӑшать. Ку ҫанталӑкра вӑл чи сутӑнакан тавар йышӗнче. Сӑмах май, халӗ ытларах хула сӑнӗллисене кӑмӑллаҫҫӗ иккен. Кӗрхи ӑмӑр ҫанталӑка кӑмӑллакан та сахал мар. Ҫумӑр ҫунине пӑхмасӑр вӗсен сӑн-питӗнче хӗвел кулли вылять. Юратап мана питӗ ҫумӑр ҫунӑ вӑхӑтра. Вообще вӑл ман ҫанталӑк. Тухас та килет тепӗр чухне. Ҫулла ҫаплах ӗҫлемелле. Ту садра, ту унта, ту кунта. Конечно, тухаппӑр, ҫӳреппӗр. Тухтӑрсем вара ҫанталӑк улшӑнӑвне туйни ку е вӑл чир пуррине систерет теҫҫӗ. Эппин, ҫумӑр ҫусан та йӑл кулакансем савӑк кӑмӑллӑ тата телейлӗ ҫеҫ мар, сывӑ та. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.